Нӕ ӕрмӕджы хъайтар нудӕсаздзыд Елхоты бирӕвӕрсыг колледжы студент Гуырцъыты Тамерлан. Лӕппу кӕд нырма ирвӕзынгӕнӕгыл ахуыр кӕны, уӕддӕр ныридӕгӕн иу цард бахъахъхъӕдта. Мӕлӕты къухӕй ратыдта йӕ цӕстыты раз цы нӕлгоймаг фӕдӕлдон, уый. Елхоты цадты сӕрдыгон каникулты рӕстӕг кусгӕ кодта, кӕсагахсӕг доны куы ныххауд, уӕд. Ӕвзонг лӕппу хъуыды дӕр нал акодта, ленк кӕнын кӕй нӕ зоны, ууыл, афтӕмӕй нӕлгоймаджы фӕстӕ доны ныггӕпп кодта. Тамерланы хиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ ууыл гуырысхо дӕр нӕ фӕкодтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй у ӕууӕнчы аккаг адӕймаг, йӕхицӕй зӕрдӕхӕлар дӕр нӕй. Колледжы дӕр дзы сӕрыстыр сты. Тамерлан бирӕ хӕттыты уыд студент года, зӕгъгӕ, конкурсы уӕлахиздзау. Арӕх фӕархайы спортивон ӕмӕ культурон мадзӕлтты. Колледжы разамынд дӕтты студентты хиуынаффӕйады советӕн. Тамерлан дарддӕр фӕнд кӕны Петербурджы ирвӕзынгӕнӕн службӕйы паддзахадон университеты ахуыр кӕнын. Зӕрдӕ бавӕрдта, ахуыры фӕстӕ йӕ чысыл райгуырӕн зӕххы йӕ зонындзинӕдтӕй кӕй пайда кӕндзӕн. Вытащил мужчину. Нӕлгоймаджы донӕй раластон, уадзыг уыд, улӕфгӕ нӕ кодта. Райдыдтон реанимацион мадзӕлттӕ. Йӕхимӕ ӕрцӕуын кодтон. Йӕ хӕлар дӕр мын ӕххуыс кодта. Нӕлгоймаджы йӕ уӕрагыл ӕрӕвӕрдтон ӕмӕ йын йӕ рӕуджытӕй райдыдтон дон ӕддӕмӕ уадзын. Нӕлгоймаг куы схуыфыд, уӕд йӕ улӕфт фӕхорз ис.